Gesprek basta basta bon. Ta kere ku nos haña tempu pa trese nos puntonan dilanti. Tambe nos puntonan di, ja, un tiki preokupashon, pero no, nos a tende, nos a skucha hopi hopi tempu i konsiderashon di nos, nos yama nan aspirante gobièrnu nobo, pa promé liña di kuido i pa e kuido dus di dòkternan di kas na Aruba. Kon ta mira e desaroyo di loke nos por a skucha di otro stakeholders pa lokual ta e falta di spesialista, wachttijd, komo tambe eventual desaroyo di turismo médiko riba nos isla? Bon, nos tambe ta aware ku tin un problema di wachtlijst spesialistanan. Door ku nos ta esunnan ku ta manda e pashèntnan uiteindelijk pa e tweede lijn. I ja, nos ta ripará ku hopi bia toch ta pega e wachtlijstnan ta largu i pashèntnan ta bin bèk. Ja, tin ku keha serka nos door ku e wachtlijstnan eigenlijk di spesialista muchu largu. Ja, e idea toch ta mas pa bin ku mas uno, mas spesialista, pero tambe pa zorg pa tin mas tempu pa dòkter di kas por akapará ku e preguntanan ku tal bes ya por wòrdu afgehandeld den promé liña. Dus nos semper t'ei pa skucha i si tin un situashon di emergensia, klaro, nos t'ei, anto nos por overleg ku spesialista tambe pa e pashènt por yega na su destino mas lihé posibel. Dus ja, nos ta pidi e pashènt pa tin toch tiki pasenshi wat dat betreft. Nos purba di traha riba dje, anto tambe konhunto di spesialista, ku spesialistanan nos purba di yega na un solushon pa e wachtlijstproblematiek ku tin awor aki. Ta mira ku tin nesesidat pa mas dòkter di kas, ta fásil pa haña mas dòkter di kas? Sigur ku sí, meskos spesialistanan den hospital, nos tambe tin nos trabou ku ta birando mas i mas eksigente. Nos tin falta di asistènt tambe, asistèntnan ku ta diplomá. Nos tin falta di praktijkondersteuners, pero tambe hendenan dus den wijk, enfermeranan ku por yuda nos señalá ora kosnan, por ehèmpel, na kas no ta bai bon. Hopi bia dòkternan di kas, ora nan yega, anto pashènt tin problema, eigenlijk tin bia bo ta loop achter de feiten aan kaba. Dus wat betreft preventie, nos papia di prevenshon, lo ta hopi bon si nos por invertí tambe den esei pa por yuda mantené e situashon na kas pa e pashèntnan mas stabil. Unda ta, ja, prevení uiteindelijk mas lihé ku un pashènt mester yega hospital, unda hopi bia ya ta lat i hopi mas karu i kompleho, dor di tin mas solushonnan na kas i den promé liña. E tema di un manera huisarts, huisarts onder een dak, HUD, ta algu ku bo ta premirá ku tin ku wòrdu mas eksplorá, mas asina, solushonnan asina aki den diferente otro barionan òf manera ku e ta aktualmente tiki mas desunifiká? Well, e idea di HUD op zich ta uno ku ta tin tempu ya ta papia over di dje. Pero nos ta haña si ku e desaroyonan di HUD mester bai den overleg, no, konhunto ku e dòkternan di kas, pasobra tin ainda tambe e nesesidat ku dòkternan di kas kier traha komo praktijkhouders, nan kier tin nan mesun praktijk i nan kier hasi tambe parti di management. Tin dòkternan di kas ku preferá hasi nan trabou di wak pashènt i no hasi e parti di praktijkmanagement. Dus ta dependé full kiko e dòkter di kas kier. Dus kere ku mester tin oido pa tur dos, zowel pa HUD komo pa dòkter di kas individual. Dus, pero nos mester keda den diálogo over di esei. Bo tin un lista di deseonan kisas awe ku a kompartí ku e formador? Bon, sí, mi ta kere sowieso importante ta pa ondersteuning, no? Pa mas ondersteuning den nos trabou diario. Wat betreft personal, tal bes tambe wat betreft tiki mas budget, no? Anto importante tambe pa, ja, sigui baha, rebahá e preshon dor di hasi e praktijknan, pasobra praktijknan ta hopi grandi te ainda. Ta papia di un kantidat di 2300 pashènt, ku kompará ku, por ehèmpel, na Hulanda ta hopi. Na Hulanda e ta bou di 2000 promedio. Dus esei ke men ku toch nos mester di mas dòkternan di kas, manera bo a bisa. Y ja, dokter di cas awor aki no ta facil pa haña tampoco. Dus nos mester keda inverti den nos mesun hendenan, nos mesun yiu di teranan pa nan keda bin back pa si sostene nos eerste lijn. Vergrijzing tambe ta hunga un rol tambe den tur esaki, paso tambe tin mester di mas specialista. Sigur cu si, dus teniendo cuenta cu e añanan cu ta bin, e cantidad di pashentnan cu cuido compleho ta bay crece y esaki men cu nos ta premira cu e cuido ta bay bira mas y mas dificil. Ta mira cu lo tin espacio pa ofrece e cuido cu nos ta brinda na Aruba pa otro islanan, manera Bonaire, Corsou y kisas hasta, pues, IMSA y como tambe hospital pa di turismo medico den region, pero Bon, mi tambe bisa algo cu mi colega bisa mi y mi ta full di acuerdo cu ne cu turismo medico ta mustra bunita, pero mi ta kere si nos kier haci esey, nos mester zorg prome pa e cuido pa nos mes poblacion ta bon geregeld. At least mes bon geregeld pa nos hendenan cu pa e turistanan. Y esey actualmente no ta e caso. Y precies, si tin wachttijd pa nos hendenan, con por bay explica cu bo hinca placa energia den turismo medico si nos hendenan mes tin cu warda 3 pa 6 luna pa un especialista?